Республика аталанӑвӗн чи пӗлтерӗшлӗ тытӑмӗсене ҫитес вӑхӑтра хушма укҫа-тенкӗ ытларах ҫитмелле. Ҫул-йӗр, сывлӑх сыхлавӗ федераци хыснинчен пулӑшӑва тивӗҫӗҫ. Ҫак тата ытти ыйтусене паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулсене тӗпрен юсама укҫа-тенкӗ уйӑрассинче ырӑ улшӑнусем пулӗҫ. 2020 ҫулта ҫак тытӑма аталантарма федераци хыснинчен 142 миллион тенкӗлӗх хушма тӗрев парӗҫ. Ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарма та хушма нухрат килмелле. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, 2020-мӗш, 2022-мӗш ҫулсенче патшалӑх программисене пурнӑҫа кӗртме уйӑракан пулӑшу калӑпӑшӗ 1 миллиард та 737 миллион тенкӗлӗх ӳсӗ. Вӗсенчен 1 миллиард ытла тенки федераллӑ бюджетран ҫитмелле. Патшалӑх хыснинчен килекен хушма тӗрев укҫин пӗр пайӗпе коронавируспа чирлекенсене сиплекен медицина ӗҫченӗсене хавхалантарӗҫ. Ҫавӑн пекех ковид-19 вирусран сипленмелли эмелсемпе кирлӗ оборудовани туянма палӑртаҫҫӗ. Республика бюджетӗнчен уйӑракан укҫана 650 ытла миллион тенкӗ сыватмӑшсенчи оборудованине ҫӗнетме ярӗҫ. Ҫак хушма тӗревпе больницӑсенче юсав ӗҫӗсем ирттерӗҫ, ҫӗнӗ медицина хатӗрӗсем туянӗҫ тата паянхи лару-тӑрӑва шута илсе ерекен чиртен хӳтӗленмелли хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, коронавируса хирӗҫ кӗрешес рейтингпа килӗшӳллӗн хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ те тӗрӗсех йӗркелеймен муниципалитетсене оперативлӑ штаб пайташӗсем ҫитсе килӗҫ. Вӗсем вырӑнти лару-тӑрӑва тишкерсе чир-чӗрпе кӗрешес ҫул-йӗре палӑртма пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.